بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اما بعد جماعه صلاه السبوع اللي مديهاك الله سبحانه وتعالى kita lanjutkan pelajaran kita dalam pembahasan taamulun nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a ad-duyuf yaitu Bagaimana cara Nabi sallallahu alaihi wasallam bermuamalah dengan tamu-tamu yang datang ke rumah beliau? Beliau sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kepada kita berbagai macam adab dalam menjamu para tamu yang datang ke rumah kita. Pada penjelasan sebelumnya ada beberapa ya Kisah-kisah yang menjelaskan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menjamu tamunya dengan sebaik-baiknya. Dan kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memiliki sesuatu untuk menjamu tamunya, maka beliau akan mencari sahabat-sahabatnya yang bisa menjamu daripada tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga kisah tentang bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menjamu tamunya yang kafir. Orang yang kafir sekalipun jika datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memuliakannya dan tidak menghinakan daripada tamu yang kafir tersebut. Berikutnya masih menjelaskan tentang bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menjamu tamunya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqumu ala khidmati adhyafihi. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan pelayanan pada tamu-tamunya artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri yang langsung melayani daripada tamu-tamu yang datang ke rumahnya Fa fi hadis Jabir radhiyallahu anhu yaumal Khandaq lamma da'a Nabi sallallahu alaihi wasallam Dalam hadis Jabir di perang Khandaq Lama da'an Nabi sallallahu alaihi wasallam takala Jabir ibn Abdullah datang memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lahu dan berkata padanya tu'ayyimun li faqum anta ya Rasulullah wa rajulun aw rajulani Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah aku memiliki sedikit makanan Maka berdirilah engkau bersama seorang atau dua orang Ini terjadi ketika perang khandak di mana ketika itu kaum muslimin ya dalam keadaan semuanya lapar ya dalam keadaan menggali parit untuk membentengi kota Madinah dari serangan orang-orang Quraisy maka karena dalam keadaan lapar semuanya melihat Nabi SAW sudah mengikat perutnya dengan batu untuk menahan rasa lapar maka Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kembali ke rumahnya dan meminta kepada istrinya agar dia memasak makanan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah makanannya siap datanglah Jabir bin Abdullah memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi makanan yang disiapkan hanya untuk Nabi dan dua tiga orang ya cukup untuk dua tiga orang makanan ini oleh karena itu ketika Nabi saw dipanggil oleh Jabir bin Abdullah kala maka Nabi bertanya kamu hua berapa makanan yang kamu siapkan fazakar lahu maka Jabir bin Abdullah berkata ya sekian makanan yang saya siapkan Qala kasirun tayyib Oh ini banyak Hah? Ini jumlah makanan ini banyak Tidak cukup hanya dengan Dua tiga orang Ini bisa dimakan oleh banyak orang Faqala kumu Maka Nabi SAW ketika itu Panggil semua sahabat berapa sahabat yang hadir ketika itu dipanggil semuanya Disebutkan dalam riwayat sekitar yang hadir sekitar 1500 orang yang disiapkan hanya makanan dua tiga Tiga orang saja yang hadir sekitar Seribu lima ratus orang Faqamal muhajiruna wal ansar Maka berdillah semua kaum muhajirin dan kaum ansar Falamma dakhala Jabir ala mraatihi Qala waihaki ja'an nabiyu bil muhajirin Wal ansar wa man ma'ahum Maka ketika Jabir bin Abdullah sampai ke rumahnya masuk ke istrinya berkata celaka engkau ya Nabi sallallahu alaihi wasallam datang bukan cuma dua tiga orang tapi datang bersama dengan kaum muhajirin dan kaum ansar semuanya maka qalat hal saalaka lalu istrinya bertanya padanya ya Jabir bin Abdullah ini yang yang risau gitu enggak cukup makanan kita ini Kenapa Nabi SAW Alaihi Wasallam manggil dengan jumlah yang sangat banyak padahal yang disiapkan hanya sedikit maka istrinya yang tenang istrinya berkata hal saalaka apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya padamu tentang jumlah makanan kita qultu na'am maka aku berkata iya nabi sebelumnya ber, bertanya tentang makanan kita qala maka Jabir bin Abdullah berkata Iqullah maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata udkhulu wala tudagitu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada sahabatnya masuklah kalian semua dan jangan kalian berebutan masuk ya. Masuk satu-satu saja. Faja'ala yukassiru al-khubza wa yaj'alu alayhi lahma Maka mulailah Nabi sallallahu alaihi wasallam ah membagi-bagikan daripada rotinya dan setiap roti itu dibuat di atasnya ada daging. Wa yuqarribu ila ashhabihi kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sedorkan roti itu daging itu kepada sahabat-sahabatnya. Falam yazal yukassirul khubza wa yaghrifu hatta shabi'u wa baqiya baqiyah. baqiyah. Dan terus Nabi Shallallahu alaihi wasallam membagi-bagikan roti itu dan juga daging itu sampai semuanya makan dan semuanya kenyang dan masih ada lagi yang tersisa dari makanan itu. Faqala lalu berkata setelah Nabi Shallallahu alaihi wasallam membagikan kepada semua sahabatnya roti dan daging lalu masih ada yang tersisa Nabi berkata kepada istrinya "Kuli hadza" makanlah sisa roti ini wahdi dan ya berikanlah hadiah kepada orang lain fa innan nasa asabatuhum majaa karena sesungguhnya manusia saat ini lagi ditimpa rasa lapar maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala di sini diambil uh, pelajaran bahwa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi tuan rumah seakan-akan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi tuan rumah walaupun rumah ini rumahnya Jabir Ibnu Abdullah. Kenapa? Karena Rasulullah menjadi tamu bagi Jabir. Tapi sahabat-sahabat Muhajirin dan Ansar yang banyak itu itu yang manggil adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di sini dijelaskan bahwa yang membagi-bagikan makanan itu bukan Jabir ibn Abdullah, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sibuk untuk membagi-bagikan makanan itu. Maka di sini diambil pelajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam jika ada tamu yang datang ke rumahnya, maka beliaulah yang sibuk melayani daripada tamu itu. Walaupun beliau adalah seorang nabi, manusia yang paling agung, tetapi beliaulah yang yang sibuk untuk melayaninya sebagai bentuk ya Bagaimana menghargai dan memuliakan daripada tamu itu. Bukan dia ya duduk saja orang lain saja yang sibuk untuk melayaninya. Adapun dia karena dia seorang yang terhormat, ya dia duduk saja untuk melihat-lihatnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan cara-cara seperti itu. Sebab kalau seorang tuan rumah yang sibuk melayani tamunya, maka tentu tamunya ini merasa sangat di diperhatikan merasa sangat dihargai dan dimuliakan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan semua itu. Kemudian adab yang lain yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam melayani daripada para tamu adalah wa rubbama kana yata'azzza sallallahu alaihi wasallam min ba'di sulukiyati duyufihi. Kadang Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terganggu dengan apa uh, perilaku tamu-tamu yang datang ke rumahnya. Fayastahi min ihrajihim. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam malu untuk menegurnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam malu untuk menegurnya demi untuk menjaga perasaan daripada tamunya. Walaupun tamunya ini datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai macam perilaku ya ini tujuannya demi untuk memuliakan tamu ya biarlah saya yang apa namanya ter terganggu tak mengapa saya terganggu ya yang penting tamunya ini merasa nyaman di di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga Allah Subhanahu wa taala langsung yang menegur daripada kaum muslimin yang bertamu ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam agar kalau bertamu ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan sampai kalian mengganggu Rasulullah karena Rasulullah itu malu menegur kalian akan tetapi Allah tidak malu menegur kalian karena ini adalah sebuah kebenaran Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah al-ahzab ayat 53 Allah berfirman ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu nabi wahai orang-orang yang beriman jangan kalian masuk ke rumah nabi SAW illa an yu'zana lakum ila ta'amin nazirin ina kecuali kalau kalian dipanggil oleh nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyantap makanan tanpa menunggu-nunggu waktu masaknya Nah, jangan nunggu-nunggu waktu masak datang dekat-dekat rumah Nabi saw. Oh Nabi habis masak sesuatu, datang dia ke dekat-dekat rumah Nabi saw. Wasallam. Tapi kalian boleh masuk ke rumah Nabi. Kalau Nabi yang panggil, ayo kalian datang ke rumah saya. Ada makanan di rumah, di rumah saya. Kemudian, walakin idat duitum fadu kulum. Tetapi kalau kalian diundang, maka masuklah. Faida ta'im tum fantashiru. Dan apabila kalian sudah makan makanan di rumah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka segeralah kalian kembali pergi. Jangan lama-lama di rumah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala mustak mustak nisina li hadis. Jangan kalian memperpanjang cerita bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna dalikum kana yuzin Nabiya Sallallahu Alaihi Wasallam. Fayastah fayastah fayastahi minkum. Karena yang demikian itu ya mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam malu untuk menegur kalian. Ya. Wallahu la yastahi minal haq. Dan Allah Subhanahu wa taala tidaklah malu ya, untuk menyampaikan kebenaran. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini adab yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita di saat seseorang itu bertamu bukan hanya ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi kepada siapapun rumah ya kalau ada acara-acara uh, kemudian ada undangan ya maka kalau diundang silakan datang terus kalau sudah hadir, hadir di undangan itu jangan terlalu memperpanjang cerita ya karena Mungkin masih banyak yang harus dilayani yang lain Tapi karena tamu ini memperpanjang cerita Maka akhirnya ya terbengkalalah yang yang lainnya Atau mungkin dia ada urusan yang lain Sehingga ya urusan itu terbengkalai gara-gara tamu ini terlalu lama baru baru pulang ya, Sudah di jamu sekali masih duduk Ya habis jamuannya makanannya yang enggak enak kalau enggak ada lagi di situ di hadapannya. Tambah lagi, ya. Terus yang ngopi lagi dan seterusnya, ya. Ini adalah adab yang uh, tidak baik bagi Allah Subhanahu wa taala dan juga bukan cuma nabi yang merasakan uh, keadaan seperti ini. Nah, mungkin semua orang bisa merasakan keadaan seperti ini, ya. Kalau tamunya terlalu lama baru pulang, ya. Tuang rumahnya juga sudah Akapan dia pulang ini. Ya, saya mau pergi ke sana, mau pergi ada saya kerjaan yang saya mau kerjakan tapi tamu ini kok enggak ngerti-ngerti ya. Ya sudah berjam-jam dia di rumah masih masih saja asik ngobrol di situ. Nah, itulah yang terjadi pada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi merasa terganggu. Ya, ada urusan dengan istrinya, ya, dengan urusan-urusan uh, yang yang lainnya maka langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau menghadiri undangan makan ya habis makan SMP gitu. Habis makan langsung pulang gitu ya. Jadi jangan lama-lama. Tak bagus kalau terlalu lama seseorang untuk memperpanjang cerita bersama dengan tuan rumah setelah kita menyelesaikan hajat kita di rumah orang tersebut. Kemudian disebutkan Nabi SAW itu malu menegur Malu mengatakan Pak sudah ya Acara kita sudah selesai silahkan pulang semuanya Itu Nabi SAW malu Karena ini sudah menjadi sebuah adat gitu Adalah sesuatu aib kalau seorang tuang rumah suruh tamunya pulang Itu aib bagi orang Arab dan bagi kita juga Maka Nabi SAW dengan terpaksa menanggung daripada Ya, gangguan-gangguan itu demi untuk memuliakan daripada tamunya. Nah, maka di sini diambil pelajaran bahawa seperti inilah adab Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebetulnya Nabi bisa saja menentukan hukum. Saya terganggu. Ya ini adab yang kurang bagus. Ya boleh saja Nabi sallallahu mengatakan maaf. Kalau bertamu itu sebentar saja. Kalau sudah makan silakan tamunya pulang. Tidak ada masalah bagi Nabi SAW menentukan atau berkata-kata seperti itu. Dia seorang Nabi. Ya. Kata-katanya itu bisa menjadi dasar hukum. Kalau kita mungkin tidak bagus. Ya. Pasti kita akan dikatakan, ah orang itu ya, tak bagus sekali kalau kita datang ke rumahnya. Dia suruh kita pulang, diusir kita keluar dari rumahnya kalau bertamu. Itu kalau kita kata ucapan kita ini, Ya, ucapan biasa. Kalau Nabi saw, kalau seandainya Nabi berkata begitu, itu akan menjadi hukum dalam agama kita. Tapi Nabi saw menahan, ya, jangan sampai mengucapkan ucapan itu. Ha, makanya Allah subhanahu wa taala yang menurunkan hukum itu, hukum tentang urusan bertamu. Nah, ha, Allah yang menurunkan hukumnya karena Nabi saw malu, nabi malu untuk menyampaikan hal itu kepada para para tamunya demi untuk memuliakan dan menjaga perasaan daripada tamu yang datang ke rumahnya. Kemudian disebutkan di sini fal amru syar'i Laukana kana yatawahhamu anna fi tarkihi adaban wa haya'an fa innal hazma qul al hazmi ittiba'u al amri syar'i i. disebutkan bahawa urusan syariat ya, atau urusan agama kita ini jangan sampai ada orang merasa Malu, ya, merasa eh, apa namanya, eh, merasa ah, enggak bagus adab kita kalau kita lakukan ini. Padahal sebetulnya ini adalah hukum syar'i. I. Kata para ulama ini tidak boleh terjadi mendahulukan perasaan malu, mendahulukan perasaan eh, adat, ya, daripada masalah syari'at. Setelah ayat ini turun. Maka bukan lagi bagian dari adab atau bukan lagi bagian dari adab yang buruk kalau seorang tuan rumah mengatakan maaf pak ini sudah cukup waktunya untuk bertamu. Itu bukan lagi bagian daripada tidak boleh seseorang mengatakan ah tuan rumah ini enggak bagus sekali masa kita diusir gitu dari rumahnya. Sebab apa ada dasar hukumnya dan tidak boleh seseorang malu-malu menyampaikan daripada uh, adab ini kepada tamu kita dan seorang tamu tidak boleh dia menuduh tuan rumahnya ah dia tidak tidak beradab karena dia dalam keadaan menjalankan daripada syariat Allah Subhanahu wa taala bahwa kalau bertamu ya jangan terlalu lama ah, memperpanjang cerita setelah selesai ah, menunaikan daripada ah, hajat ah, ketika dia dipanggil untuk datang ke rumah tersebut kemudian wallahu ta'ala la yastahi an ya'murakum bima fihi alkhair lakum warifqu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ka inan ma kan allah subhanahu wa ta'ala tidak pernah malu untuk menjelaskan kebaikan kepada kalian semuanya dan wajib bagi setiap muslim untuk arifku berlemah lembut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak boleh dia mengganggu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah penjelasan-penjelasan jamaah sekalian tentang bagaimana semestinya seorang tamu beradab jika seorang tuan rumah beradab jika ada tamu yang datang ke rumahnya. Kemudian penjelasan berikutnya An Nabiu Daifan Nabi yang menjadi tamu. Kalau penjelasan sebelumnya Nabi yang menjadi tuan rumah. Bagaimana seorang tuan rumah menjamu tamunya? Sekarang Nabi yang menjadi tamu kepada sahabat sahabatnya. Bagaimana adab Nabi SAW Alaihi Wasallam jika beliau yang bertamu ke rumah sahabat sahabatnya? Wa amma an adabihi Shallallahu Alaihi Wasallam idahalla Daifan. Adapun adab Nabi sallallahu alaihi wasallam jika beliau yang menjadi seorang tamu faqad kana sallallahu alaihi wasallam mutawadhaan maka adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu orang yang paling tawadhu paling rendah hati ketika beliau bertamu yaqbalud da'wata 'ala at-ta'ami wa in kana syai'an yasiran Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menerima semua undangan kalau Nabi saw diundang, maka Nabi pasti akan datang ke undangan itu, walaupun undangannya ya untuk makan sesuatu yang sangat-sangat sederhana. Ini Nabi ya, Nabi saw yang diundang, dia tahu kalau orang yang undang ini orang miskin nih pasti makanannya ya tahu tempe aja ini ya. Tapi Nabi saw datang ke rumah tersebut, walaupun makanannya akan di Hidangkan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah makanan yang sangat sederhana. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La'uditu ila zira'in aw kira'in la ajabtu." Seandainya aku diundang untuk datang ke acara yang di situ ada dihidangkan uh, kaki kambing, kaki kambing bagian belakang dan bagian depan, la ajabtu maka pasti saya akan datang mendatangi dan menghadiri daripada undangan tersebut. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh bahwa kalau makanan itu baik ya, artinya paha belakang itu kan banyak dagingnya. Kalau kaki bagian depan itu dagingnya sedikit. Artinya Nabi tidak akan pernah membeda-bedakan ya undangan yang yang datang kepadanya ya, dipanggil datang makanannya sedikit Makanannya sederhana Nabi datang. Makanannya banyak ya. Juga Nabi sallallahu alaihi wasallam datang. Ini menunjukkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu orang yang sangat-sangat tawadhu dan tidak memilih-milih. Siapapun yang mengundang Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menghadiri daripada undangan tersebut. Beda dengan apa namanya para raja-raja Ya, siapa yang undang dulu? Ah, orang miskin yang undang enggak usah datanglah. Nah, paling makanan di rumah saya lebih enak daripada di rumah dia. Kan begitu. Tetapi bukan dilihat dari makanannya, tetapi dilihat daripada undangan, undangannya. Nah, dan undangan itu wajib untuk untuk dihadiri kecuali jika ada uzur-uzur syar'i. Maka seseorang mesti mendatangi undangan tersebut untuk menghormati siapa orang yang uh, mengundangnya. Kemudian disebutkan wa yujibu sallallahu alaihi wasallam ad-da'wa walau kana min gulam. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ya menghadiri undangan walaupun undangan itu dari anak kecil. Ya, jadi anak kecil yang baru berumur ya belasan tahun ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam diajak ke rumahnya. Wa Rasulullah, datanglah ke rumahku, ada makanan di rumah saya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadiri undangan anak kecil tersebut. Disebutkan An Anas bin radhiyallahu anhu qala Dari Anas radhiyallahu anhu qala Dakhaltu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam ala gulamin lahu khayyan Aku masuk ke rumah seorang anak kecil gulam anak kecil bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan anak kecil ini punya pekerjaan al khayat menjahit. Faqad dama ilayhi qit'atan, qas'atan fiha sarid. Maka setelah aku masuk ke rumahnya, anak ini memberikan kepadaku satu nampan ee, bubur. Kemudian wa aqbalal gulam ala amalihi setelah dia sedorkan makanan itu, Anak ini meninggalkan kami dan pergi menjahit. di rumahnya ada tempat jahit. Dia sedorkan makanan. Habis itu dia pergi untuk untuk menjahit. Meninggalkan kami bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memakan daripada bubur itu. Fajr al Nabi Wasallam <tuh> ya tatab baud dabba. Fajr al atbauhu faadauhu bayna yadahi. Maka ketika Nabi SAW makan bubur itu Nabi SAW mencari-cari labunya Jadi apa ini makanan dicampur dengan labu ya bubur bubur labu lah mungkin bahasanya gitu kemudian Nabi saw cari-cari labunya maka fajal tua maka kata Anas bin Malik aku pun membantu Nabi saw mencari labunya untuk beliau Fa ad'ahu bayna yadayhi lalu aku letakkan labu-labu itu di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ma ziltu ba'du uhibbu ad-dabba'. Maka setelah kejadian itu kata Anas, aku menjadi suka makan labu karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ya suka makan makan labu. Heeh, begitulah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang disenangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia pun berusaha untuk ya menyenangi daripada makanan yang disenangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Jabir bin Abdullah pernah bertamu ke rumah Nabi sallallahu wasallam lalu Nabi berikan dia roti tapi enggak ada lauknya lalu Nabi berkata kepada Aisyah wahai Aisyah adakah lauk kata Aisyah enggak ada kecuali cuka Maka Nabi mengatakan sebaik-baik lauk kalian adalah cuka. Adalah cuka. Maka kata Jabir bin Abdullah, setelah itu setelah itu makanan yang aku suka adalah cuka. setiap dia makan dia pakai cuka. Kenapa? Karena Nabi mengatakan sebaik inna khaira aidamikumul khal. Sebaik-baik uh, idam uh, lauk kalian itu adalah cuka. Maka Jabir bin Abdul Abdullah mengatakan setelah itu makanan yang paling aku suka adalah cuka. Karena cintanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis ini disebutkan ada beberapa faedah. Pertama fihi ibahatu kasbil khayyam. Dalam hadis ini menjelaskan tentang bolehnya seseorang bekerja sebagai tukang jahit. Karena ada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi tukang jahit. Kemudian wafi hijawazu akhlis syarip to'ama mandunahum. Di sini menjelaskan bolehnya seseorang yang mulia memakan makanan orang yang uh, dibawa dibawa dia, atau orang yang sederhana. Ya, karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang mulia dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mendatangi rumah seorang uh, anak kecil yang memberikan makanan kepadanya maka orang yang kedudukannya tinggi boleh memakan makanan orang yang orang yang yang sederhana kemudian wa ijabatu da'wai da'watihi wa fihi mu'akalatul khadim kemudian di sini juga menjelaskan tentang ha, seseorang boleh mendatangi apa panggilan atau undangan orang yang dianggap rendah. Ya. Karena Nabi SAW Alaihi Wasallam menghadiri uh, undangan anak kecil ini. Wafihi muakalatul khadim. Di sini pun Nabi SAW Wasallam makan bersama dengan pembantunya. Ha. Nah, karena orang Arab itu makannya enggak pakai piring satu-satu. Dia pakai nampan besar. Gini. Nah, maka Nabi SAW makan berdua dengan Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik adalah seorang pembantu seorang pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengan pembantunya makan berdua dalam satu satu nampang. Nah, ini menunjukkan tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Anas Ibnu Malik ya, karena ini adalah bubur ya, maka tentu labu-labu itu dicolek-coleklah sama Anas Ibnu Malik kemudian diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam membiarkan itu. Ya, membiarkan cara Anas ibnu Malik uh, memperlakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau makan berdua dengannya. Kemudian fihi bayanu makana fil nabi sallallahu <laughs> alaihi wasallam min at-tawadu wal lutfi bi ashabihi. Di sini menjelaskan tentang ketawaduan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kelembutan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabatnya wa taahudihim bil maji' ila manazilihim nabi sallallahu alaihi wasallam itu ringan dalam menghadiri ya undangan-undangan sahabat-sahabatnya kepadanya ya nabi dipanggil nabi pergi tanpa harus apa namanya melihat apakah saya ini akan menjadi rendah kedudukan saya kalau saya menghadiri undangan-undangan orang yang miskin seperti itu nabi sallallahu alaihi wasallam menghadirinya. Wafih ijab al ijabatu ilat taam walauka nakalilan. Di sini pun menjelaskan tentang kalau diundang untuk makan, maka mesti dihadiri, mesti dihadiri. Kalau undangan untuk makan, walauka nakalilan, walaupun makanan itu sedikit, walaupun makanan itu sedikit, walaupun makanan itu sederhana, tetap mesti kita hadiri dan makan daripada makanan itu. Jangan sampai datang ke sana melihat makanannya ah, hanya bubur saja makanannya. Enggak jadilah makan. Nah, Nabi saw makan di situ. Walaupun dimakan mungkin enggak begitu banyak dimakan, ya enggak apa-apa. Mesti harus dicicipi jika menghadiri undangan makan. Karena ini akan menjadikan tentu tuan rumah kecewa kalau ya kita datang ke situ kita cuma lihat-lihat makanannya enggak kita makan Padahal tuan rumahnya sudah ya, menyiapkan daripada makanan itu. Nah, ini uh, adab yang diajarkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian munawalatul daifani ba'duhum ba'da mimma baina aidihim. Bahawa bolehnya seseorang ya, kalau makan bersama, makan bersama itu bolehnya seseorang ambil makanan diberikan kepada kawan. Yang tidak boleh makanan kawan kita ambil nah, Ini adabnya Sebab Nabi SAW pernah menegur Amr Amar, Amar Ibnu Salamah Amr Ibnu Salamah ketika dia makan bersama Nabi SAW Nabi ajarkan dia adab Kalau makan bersama Maka Nabi mengatakan Kul bismillah gitu ya. ya gulam Sammillah Wahai anak kecil Ucapkanlah basmalah kalau makan Wakul Uh, wakul biyaminik makan dengan tangan kananmu wakul mimmayalik dan makalah yang ada di dekatmu jangan kamu ambil makanan yang ada di hadapan orang karena di saat itu Ammar Ibn Salam menjelaskan saat itu tangannya kemana-mana ketika dia makan bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka adabnya kalau makan ya makan yang yang di depan kita saja kalau pakai nampan gitu ya makan di depan kita saja jangan makan ambil yang uh, di hadapan orang tetapi kalau seseorang memberikan apa yang dihadapannya diberikan kepada kawan makannya maka itu dibolehkan. dalam adab-adab makan bersama. Kemudian jawazu tarqil mudif al-aklam ad-daif. Bolehnya tuan rumah meninggalkan tamunya makan dengan apa namanya dengan orang yang bersamanya. Di sini disebutkan anak ini tidak makan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru dia pergi ngerjain kerjaannya yaitu pergi menjahit lagi. Mungkin bagi kita enggak pantaslah ya. Tidak? Tidak pantaslah kalau ada tamu dibiarkan tamu itu makan lalu kita pergi ngerjain yang lain. Nah, mungkin pergi cuci mobil, cuci motor, biarlah dia di dalam makan dengan kawannya gitu. Lian al-khayyat qaddama lahum at-ta'am karena si penjahit ini menyodorkan makanan padanya, summa aqbala ala 'amalihi. Kemudian dia pergi mengerjakan pekerjaannya. Fa yauma idzin jawazu zalika min taqririn nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Maka ini dapat diambil pelajaran bahwa itu boleh tuan rumah pergi ngerjain kerjaannya setelah memberikan makanan kepada tamunya. Kenapa? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, membiarkan hal itu terjadi di hadapannya. Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam tidak menegur daripada anak ini eh, Jangan pergi duduk di sini lah makan bersama gitu. Nabi tidak mengatakan begitu Tapi dibiarkan saja pergi dan menyelesaikan daripada pekerjaannya Ini mungkin dilakukan oleh sahabat ini Karena mungkin makanannya cukup untuk Nabi SAW Alaihi Wasallam dan Anas saja, enggak cukup untuk tiga orang. Nah, kalau dia pun ikut di situ nanti kurang puas Rasulullah SAW Alaihi Wasallam maka dia pergi. Atau wayahtami ayaku na muktafiya minat taam. Atau mungkin tuan rumah ini ya sudah kenyang, enggak butuh dia untuk untuk makan sehingga yang makan itu ya biarlah tamunya saja yang makan. Aukah nasal atau mungkin tamunya lagi apa tuan rumahnya lagi puasa sehingga dia tidak makan bersama nabi. Aukah nasshuluhu kadat tahtam tahtamu alaihi takmilahu ataupun karena ya, orang ini betul-betul sibuk yang dia butuh untuk menyelesaikan pekerjaannya dalam waktu yang yang singkat. Sedangkan ada tamu, nah, maka boleh meninggalkan tamu untuk pergi melaku, melaksan, melakukan tugas yang lain setelah tamu ini dijamu. Walaupun sebetulnya, ya bagi kita orang Indonesia mungkin ini kurang baik. Ya, kalau ada tamu, ya kasih makan minum situ pergi. Nah, setelah itu tidak diurus lagi tamunya. Seakan-akan ya tamu yang datang ini kayaknya tamunya ini terpaksa untuk menjamu. Ya, dia tidak memberikan uh, meluangkan waktunya untuk menjamu daripada uh, tamunya. Tapi uh, ini terjadi di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menegurnya. Ya, karena beberapa pertimbangan-pertimbangan yang kita telah sebutkan tadi, mungkin dia ya makanannya kurang, enggak enak kalau apa namanya di uh, enggak enak kalau datang juga ngerum di situ sehingga makanannya jadi berkurang. Nah, karena ada apa kisah sebelumnya ada seorang tamu yang cukup makanannya satu satu orang tetapi tuan rumahnya ikut makan bersama dia ikut makan bersama dia pura-pura makan ya dimatikan lampunya kemudian dia pura-pura makan kan bisa saja dia mengatakan kami sudah makan kami sudah kenyang kamu aja sendiri yang makan kan begitu bisa saja seperti itu modelnya tetapi sahabat ini Adabnya lebih tinggi lagi. Adabnya lebih lebih tinggi, yaitu dia menemani tamunya makan bersama walaupun dia tidak dia tidak makan. Nah, tapi untuk memuliakan daripada tamu itu. Tapi kalau seandainya ditinggalkan, maka itu juga hukumnya boleh tidak berdosa. Tidak tidak berdosa, karena Nabi saw tidak menegur sahabat ketika melakukan hal hal demikian. Tetapi Ya, kalau ditemani itu jauh lebih jauh lebih tinggi lagi uh, adabnya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yujibu da'wat alyahudi Nabi sallallahu alaihi wasallam diundang oleh orang Yahudi, Nabi datang. Orang Yahudi yang undang. Kalau kita mungkin diundang makan oleh uh, non muslim gitu, orang Kristen, aduh. Kayaknya berat, hah? Uh, huh? untuk datang nanti diberikan kita makanan-makanan yang tak halal gitu kan tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam datang Nabi sallallahu datang memenuhi undangan daripada orang Yahudi ini walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam punya pengalaman dengan orang Yahudi Nabi pernah dijamu oleh wanita Yahudi diracuni oleh wanita Yahudi itu makanan tersebut ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Khaibar Nabi punya pengalaman buruk tapi Nabi SAW tetap ia mendatangi kalau dipanggil maka Nabi SAW datang. An Anas -ana bin Malik kena radhiyallahu anhu kala. Anas ibnu Malik radhiyallahu anhu berkata, Anna Yahudiyan dan an Nabi SAW ila khubzin khubzi syair. Nabi SAW pernah diundang oleh uh, orang Yahudi untuk makan uh, khubz roti, uh, roti gandum. Wa ihalati sahna yang dicampur dengan uh, keju. Faajabahu. Lalu Nabi saw memenuhi daripada undangan itu, memenuhi daripada undangan uh, orang Yahudi ini. Tujuannya apa? Tujuannya taklifan lekolbihi supaya orang Yahudi ini lembut hatinya. Uh, ini bagian daripada bagian daripada dakwah. Kalau ada orang non Muslim yang ajak, ya sesekali di dipenuhi uh, agar supaya kita menunjukkan kita dekat dengan dengan dia. Mudah-mudahan dengan kedekatan itu, ya dia pun bisa merasa dihargai dan menilai bahawa orang Islam itu uh, baik. Gitu. Orang Islam itu baik uh, rendah hati ketika dia diajak maka dia memenuhi daripada uh, undangan-undangannya. Nah, tetapi uh, tidak boleh dipenuhi undangan itu karena ada rasa cinta terhadap orang tersebut karena ini sudah masuk dalam perkara al-wala sedangkan al-wala tidak boleh diberikan kepada orang orang kafir ya kita datang ya untuk supaya mudah-mudahan dia mau masuk masuk Islam itu tujuan Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi daripada undangan orang-orang kafir Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka penjelasan kita di sini pertama tentang adab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bertamu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidaklah membeda-bedakan, memilih-milih uh Orang yang akan didatanginya, baik itu orang yang kaya ataupun orang yang miskin, makanannya makanan yang enak atau makanannya makanan yang sederhana, semuanya dihadiri oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam demi untuk menghormati orang yang mengundangnya. Demikianlah jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala yang dapat kita sampaikan wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa ilaik wa akhiru da'wana alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh